Республика Пуҫлӑхӗ экономика форумӗнче икӗ енлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме те палӑртнӑ. Тӗлпулусем йышлӑ пулчӗҫ. Кемӗр облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрӗпе Сергей Цивилевпа чи малтанах тавар ҫаврӑнӑшне ӳстересси пирки калаҫнӑ. Иртнӗ ҫул вӑл 1 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Пирӗн патран тракторсемпе стансем, медицина оборудованийӗ турттараҫҫӗ пулсан Кемӗр облаҫӗнчен металпа кӑмрӑк таварӗсем илсе килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех WorldSkills программӑпа килӗшӳллӗн ҫамрӑк специалистсене хатӗрлессине сӳтсе явнӑ. Эпир культура тата социаллӑ ҫыхӑнусене пуҫарнӑ ӗнтӗ. Регионсенчи тӗрлӗ тытӑмри ӑнӑҫлӑ тӗслӗхсене тӗпчетпӗр, палӑртнӑ Ленинград облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрӗ Александр Дрозденко Михаил Игнатьевпа килӗшӳ алӑ пуснӑ май. Михаил Васильевич чӑваш диаспорине хавхалантарса аталанма майсем туса панӑшӑн, Мурино хулин пӗр урамне Бичурин ятне панӑшӑн тав тунӑ. Малашне промышленноҫ, ял хуҫалӑх, архитектура тата хула строительстви, искусствӑпа культура, спортпа туризм енӗпе килӗштерсе ӗҫлеме палӑртнӑ. Икӗ регион хушшинчи тавар ҫаврӑнӑшӗ паян 350 миллион тенкӗпе танлашать. Малашне вӑл татах ӳсӗ.